Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ramil. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nadismaya iti biyag ko. Gapo iti saan anasaya at anapasamak. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Ramil. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, pero may mananabanog ko bakat. Ay, nagrigat lakit din tibag ti manalon aya. Kanayon na nabambanog nga agawid. Kat, anya ngay nga rod lakay. Nayanak tayo mo't amarigrigat. Awan maaramidan tayo Ay, mabisin akon bakat. Anya nga iti sidaan. Sa anak pa'y anak kasweldo lakay. Inton bigat ka nun. Iso asardinas latan at isidaan ta. Ay, awan pa'y mo't naimas amasida. Imbag pa'y kit di tada trabaho. Oray basit lati sweldo. Ngam adda pangalaan ta iti igat-gatang ta iti sidaan ta. Ala, agidasar ka nga rodan, tamangantan. Naradong matgaya man ti taltalunem Ramil. Untatang, tapno day tantulangan agmulat ti aramidak. Imbag atan alpas maun. Sakngay, saan pa'y? Kasapulan yu ti tulong, tatang? Ay saanin barok. At damot tataltalunem nga si kaswem. Ang mga nusaan yun akabaalan nga araduan ti taltalunan nyo. Tulungan kayon. Kabailakpay. Agawaam kit di ti agmula. Tainton malpas mo ti panagmulam. Tulungan naktaon. Sige nga rod, tatang. Da kayo ti makam mo. Day off ko italakay. Tulungan kan nga agmula iti mais tapno daras malpas. Uray saanen. Agi na nakakit di mat. Amok anadagsan matlaan ti trabaho mi tindaan. Nang runa, no adu ti customer. Diretso nakatakder ka. Kabailakpay matlakay. Basta tulungan kan tapno mabibita malpas. Alaman langan, bakit? Nagdaras kan nakamula pari Ramil. Namula amin ang titaltalunam. Wen, tatultulungan nakmat di bakat ko no kadyang awan trabaho na. Atoy, alam dito yung akwarta. Paggatang mo iti abuno. Agyaman na barang makabawi tamot itan. Nalugi ta iti napalabas a panagapit. Anos laeng Ramil, tsumambatan tumatlaeng. Ay, barang tapno at damot ganas ti bannog ko. Ken tapno saan ka malugi. Ala, basta gan anos kalata. Ituloy mo at talunan ti talon ko. Nay, adda ka mitbarok. Adda ka sa pulam. Madamamot gayam ti mulay tulungan kayon. Apay, nalpas mo na namulaan ti talon mo, Ramel. Una nang, nakaabuno akpayin Ala nga Rod, tulungan na kami kininanang mao. Tapno daras amalpas ti panagmula tayaw. Untatang, malpas tayo mat siguro amulaan dahito itangal daw. Basit mat gaya man ti saan yu anamulaan. Maragsakan akbagay te. Panagkita kadagiti mais ngayon mula ta. Kat nagmayat ti rubwat da. Ay kat mayat alakay. Makabawi kayo matan kini Manong Mulong. Un nga rod bagat. Ay na, mabain akong kankwana. Tas saan arimwar dagiti gastos na idi napalabas. Kat si kamat, nagbannog ka iti awan bayad na. Un nga rod bagat. Isu apat tiyag, makabawi kami mat itan. Ay na delikado Ramil Barok. Adda ka no sumunga da bagyaw. Nangagninanang mo iti radyaw. Anya? Ay, sapay dandanin nga agbunga dagiti mais. Huwag nga Rod. Sapay kumatasan dito'y ayan tayaw ti dalapusen ti bagyaw. Ay, nagmalas matan. Numadadaal dagiti mula tayo. Awan lang arudan gasat ti apit tayo idi napalabas. Ala, idaw dawat tayaw. Asapay lang kumatasan nga agtuloy day ta bagyaw. Bakit? Saan kan asumrak iti trabaho? Ita ti isasang pati bagyo.
Ang mga numarigatan kan tong agawid. Sayang met lakay. Inton rabi ipay met ti sasangpet ti bagyo. Andakan ka. Ang mga numarigatan kan tong agawid. Basta adalakit pagluganak sa anak amarigatan. Ala, agan-anad ka nga rod bakit? Madanagan nanang. Intun rabi inti isasang pati bagyo. Ay, katanya ngay nga raw. Malapdam ay tabagyaw. Kasanungay, numadadaal dagiti mula tayo. Ay, kararag tayo. Day tala ang timaramidan tayo ita. Ay, ni tatang, napanan na. Ay, napanagala iti kawayan. Pagtarimaan na iti atap ti balay. Narigatan, ang mga no itayab ti bagyo ti bubong ti balay. Sige nga ron nanang, tainakmat kita ang dagiti mulak. Ay na, nagpigsamot ang titudo bakit? Kasama pa yung dagiti mula tayo no kastoy laang. Un nga rod, sayang manin ti banlugo. Ay, sana mabalin na madadaal dagiti mulak bakit? Ay, rumuarak, inak kita ang dagiti mulak. Anya, madadadaal ka din ti ulong. Kita anagpig sa titudo kun angin. Rumor ka. Sana mabalin na madadaal dagiti mulak kunak magta. Ay nalakay agparbong ka kuma. Agkararag ka kit di. Ah. Saan amabalin arumor ka? Pangaasim. Ay, awanan dagiti mais ko. Awan nagbambanagan da. Ay, salbag gid iti kastoy abiyag! Makauma! Ay, agbambanog ti tao. Ngamawan ser-serbina. Ay, apay ang tao pa lang ang nagagat ti pakapasamakan ti kastoy. Ay, apay ang tao pa lang ti agrigrigat. Nagado ababak nang dita. Ay, apay asan ang mabawasan ti kinabaknang da. Ay, no digat adda bumaknang da. Apay asyak amarigrigat. Ti adda nga agrigrigat. Ay, apay! Ay, malas! Lakay, aldawan. Apay anak idda ka pailaang. Adda ka di sakit mo. Awan, Apay nga rod anak idda ka pailaang. apay. Dakas ti agid da. Awan tumot la serbina ti panagbambanog ko. Tawan mo't maganap ko. Lakay, di ka kumamapukawan itinamnama. Panubok lang dagitoy. Ingka katagtrabahon. Kayat ko ti agmaymay sa. Maditikas talakay. Liw-liwa kit di, tibagi. Pinanawan ka nakaidda. Itatasumang putak, nakaidda ka lata. Anya ay ti problemam no nakailadak. Di ka man lang nagluto kan naginaw. Amumat amabambanugak mat iti trabaho. Pasensyakan. Masadutak a bumangon. Alaman laangan. Agi na nakangarod aginggat kay kayat mo. Barang iso ti pakalaganan ti riknam. Gapo iti pan nakadadaal dagiti mulam. Anya ngay tiar aramidem dito'y balayaw. Inkadalusanin at tinadadail ka maisam, tagmula ka manin iti sa balay. Masadutak kong tatang. Anya, Apay, saan yu anang ngagtikinunak tatang? nangag ko ah. Ngam kasladyak mamati iti insungbat mo. Kaano pa ya simadot kan? Italaang, Kahit kaano ngay agumagit ka. jakam mo. Di nakman pilosupwen si Karamil. Aggunay kaditan. No kunak ang masadutak. Di kay makauawat. Arak mo mandilya. Anya? Agdinamag lang nga ruden anadadaal amin dagiti mulayo. Ada pala igatang mo, iti arak? Nang ibaga ag gumatangak. Utangag, bayadan to ni bagat ko. Kat no adda pala ang utang ni bakit mo? Kat inayon mo na. Ay naramel, maasyan kamot akan ni bakit mo. Isu lang nga ruden ti agirim remedyo, tapno adda ka ninyo. Umutang ka pala ang iti arak. Mangtad ka, wano agwalaak dito istor mo. Ay madimot ati kasta nga aramidam, Ramel. Kat mangtad ka nga ro na. Sigurado abayadan ni bagat ko dayta. Apay mat akas jay ti inaramid mo kin ni Delia.
Kasano? Saan amang tad iti arak? Kat makain inumak nga rod. Ala nga rod. Inton maminsan, saan mo nga ulitan ti kasding inaramid mo? Basta ibagamat kan ni Delia, adi na ulitan ti naramid na. Kunamlan asino amang bagbaga kanyak. Apay, iso timang pakpakan kanyak. Ala, husto daytan. Agluto akon, tamangan tanton. Minaunak ni Mulaw. Makadlaway ta saan mumutan nga asikaswan ti patpatalon na ken ka. Nakamula akaw na angam sika. Pulos nga awan pa'y naaramidam. Ibagayaw, ta ipatalon nan iti sabali. Anya? Kat anya ngayon ti talunam. Saan akong nagtalon? Kahit anya ko mati aramidam. Awan Awan tumetlat maganganab kong agtrabaho. Ay luko, nadismaya ka la adagaws. Kahit tingarod asawam ti mangpakpakan kan ka. Uray tasaan mat nga agreklamo. Gaputasan nga agreklamaw, saan kamitin nga gunay? Makarangrang kayo, tatang. Pumanaw kayon, no may dakla pagsasawan. Ne, apay ngay, nagbaramot ng tibaging bagad. Diyak ka mo lakay. Pero may nagsakit ti ulo. Ganang ato ti gur-igur ko. Saan ka pa'y lang nga ron da sumrak iti trabaho? Ada ka di kwartam dita. Ikanak, taigatang ko iti para gurigor. Mga lakalatan iti bag ko. Sige nga rod, urayin nak, tainak gumatang. Ikanak man iti agas a para gurigor, Delia. Ay, kunak no arak manen Apay, asino ti agurigor? Ni nga rod bakit ko? Anya nga iti papanan na no saan akasta. Di mo pa'y mat ngamin ammo at tulungan. Uray sumangpot anabambanog, iso pa lang ti agluto, kas kada aginaw. Apay nga amom dagita. Ay kat ibagbaga na Mabambanog mat kat ti asawam Ramil. Saan la ang makareklamo? Gapot pampanunutan na ti mariknam. Angam sika, di mo ammo apanunutan mat ti riknana. Ibagbaga nagayam kan katirik nana. Ay katuan taawan sa bali apangibagaan na iti marikrik nana. No saan asyak agayam na. Ay, saan mo kumamot nga ung tanje asawam? Gapo ka dagiti imbagak. Gapo ta ay ayaten na kan? Aglablabos kamutan? Ala. Iyag mo kid din ti agas. Tapag tumaraw kon ni bagat ko. Ne, apay ngay. Kasla saan na tumaltalab dagiti inong mga agas. Saan mat abo mabatig warigur mo? Kapsutan ko lakay. Kaslasaan ko na malasatan da iti pa nagregnak. Anya, ada ka di pa'y kwartan dita. Ipa-check up ka na. Awan nga ron. Awan urnong ko. To may bibos matisweldo kay tikan kanan. Anya, iturturod kung timapan umutang kada tatang. Uray mabainak. Gapo iti panang sungsungbat ko kan kuana. Pangasiw ka di tatang. Pautangan da ka. Ita, masapul mon ti kwarta. Nagkuna nga may nasan kang agtrabaho. Pangasiw, tatang. Saan ko mga ita ti panang sermonyo kanyak. Nangato ti gurigor ti asawak. Manungal daw nga agurgurigor. Agkakapsutan. Saan mat nga gimbag? Kat agtumtumar mat iti agas. Ay lukaw, apay nga rod nga italaan nga umasidag ka. Mabainak ngamin kada kayo, tatang. Nga uray matayan ti asawam. Ay bakit? Mangirwar ka iti kwarta dita. Kaduan ta ni Ramel amang ipan iti asawa na iti ospital. Imbaglakid din, ta na isapsapa tayo ana idanon ti asawam iti ospital. Tano naladla daw. Ang mga nuawan itan ti asawam. Jakmat ngamin amo anadingge. Nagbabagaya man ti platelet na. Imbag tain na si kaso adagos nagiti doktor. Jaklakid di kabalan ang mapukaw ko ti asawak nanang. Tulong akong agtrabaho ti asawak nanang. Kaasibat. Imbag lakid din tanan anusan na ka. Nasaya at magta nakapagpanunot ka.
Pangasim, manong mulong. Isublimot lang ti taltalonak. Nakapagpanunot akon. Amo ka makapagpanunot kan tumatlaeng. Di ka madanagan. Naibagak mat itinang ipatalunak, asublatan matlaang titalon, anyaman nga oras. Agyaman aklaunay. Talaga nasingpat ka kanyak. Sikat ikabayagan anang talon ititalon ko. Isu asikat priority. Agyaman akunay, manong. Imbag man ta nakapagpanunot kan. Nagrigat gayam ti maawanan. Nang runa no emergency. Ay, noin tuloy ko kumaidi at tinalon ti taltalunak. Adda ko makwartak a pinagpa-ospital ko kanibakat ko. Ay, mayat ka no ti apit ni tatang iti napalabas. Gamgaputa sa anak ang nagmula. Napalabas ko ti mayat ko maagasat ko. Manipod idi, saan kon nga inibatan ti daga ataltalunak, Mr. Lonely? Kat adala ta kwartak, anakadulin apang emergency. To'y pagayam mo, Ramil. Agyaman ak pagayam Ramil iti dayto apakasaritaam. Kat ti makonak, saan tayo kumaama dismaya iti biyag? Anyaman ti sumangbay a problema, si sasagana tayo kuma amang saranget. Ala, itultuloy mo ti aggaget. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Aramil, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, computer recording technician, Leonard Ributazo, can musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.